Hello! Tikilluaritsi suli massakkut linkia ikkutinngilara, linkia ikkunniarlugu massakkut ujaasivunga, sumiinnersoq. Natango. Sel. Sukkummita. Aajuna. Taava massakkut Facebookimut ikkutilerpara. Linkia taava nassaarisinnaaniassavassi, aatsaat misilerakku naluara takkuttoqassanersoq. Taava Facebook. Hej, toqqaannartumik ilaginnga. Tuluttut aamma. Come and hang out with me. Taava takusinnaanngussuassinga. Taavalu begivenhedimut aamma. Aana toqqaannartoq linkeq. Sådan. Takusinnaavara suli isertoqanngitsoq. Isertoqarnissaa utaqqissavara. Så. Taava, aha. Sunaaffa taama isikkoqarpoq. Let it go. Aamma tusaqqoorinnga taanna. Let it go. Erinarsorneq nalusorujorujuuvunga. Neriuppunga takkuttoqassasoq. Halai, takkuttoqartakuara. Ima, ugguuna ilaanianngikkuit imaattorsinnaavutit kommenteriillutit, allaffigisinnaavamma imaluunniit Facebookikkut aamma allaffigisinnaavamma marsissuara ima iPadinninngaanniit. Taava oqaluussinnaaniassuugut. Taava Facebook nuisikkukku. Uaniittunga pinnersarfinniikkusukkaluarama kisianni trådløs ungasinnermi ima, eqqarsarama uani immaqa attaviginnerussallunga, kipisaqattaannginnerussammat maaniillunga iluarineruara. Marlunngorput, takusinnaassagaluarpara kikkuusut. Hej, tikilluaritsi. Aatsaat iteqqaanniillunga maanga aamma uanga pivunga. Massakkut nalunaaqutaq pingasut qaangerlugu taanna marlunngorpoq. Misilinnikuunngisaannarakkit siornatigut imanna toqqaannartumik YouTuberlu. Ima, Nalunakujuupput qanoq iliussanerlunga, sunut eqqartussanerlunga, ilissi oqaasissasi immaqa apeqqutaanerupput. Taava atagu kommentareqarnersoq misissulaassavara. Taava kommentarikkut imaassinnaavoq allassimasusi. Taava. Nalunakujuusa isikkua allarujussuugami uani sungiusimasannik sanilliullugu. Aa, aajuna. Nå, aajuna, aap, chattersinnaavugut. Allallusi misilissinnaavarsi. Sådan. Nuinersinnaavara kommentarit takoriassagissi. Qanoruna Hangouts Paninnguaq. Isiginnaarpunga. Hej, hallo Paninnguaq. Hangoutsi, atagu. Uanga mobiilinni alla imaat, toqqaannartumik imannak ingerlasoq isiginnaarakku. Taava mobiilinni ilanngussinnaallugu, qanoq pinerpoq. Atagu. Kontoqarpit? Aatsaat uani ilaasinnaagami, taannartaa minusiulaarami, allanik kisianni pitsaanernik nassaarnikuunngilanga taamaattoqartoq, soorlu Ustreamikkut naluara aatsaat kontoni aamma immersueqqaassasoq, tamarmi kontoni immersueqqaarluta, taamaammat iluarineruinnarpara uani ila isiginnaartarussi kommenteriisarussi, taava kontoqareerassi uani, qanoq, immersueqqinngikkaluarlusi ilaasinnaagassi. Allattoqattaarpoq. Kammakassanga aamma panera ilaarpaluppoq, panialu, Alma. Ajoqaaq misilittaqqaannginnakku inunnut allanut. Atagu. Inuit arfineq-marluk isersimasut massakkut takusinnaavara, aluukkut. Ima, atagu ugguuna misilikkaluarlugu ujarlara iPadikkut. Ikiorsinnaaniassuasi qanoq iliorpiartarnersut. Assut oqaluukkusukkaluarpassi. Taanna qanoq nuannertigissagaluarpa oqaluullusi ilissi immersueqataallusi oqaluuteqqajaqaagut assorujuk. Atagu. Ujarpara. Aajuna. Taava tooraanni massakkut toqqaannartoq imminut isigivunga taava. Taava qanormaa ilaasarpat. Kingusinnerulaartoq maluginiarpara. Atagu mobiilera aalaariarlugu. Immaqa kukkusukkooringa. Aa. Misilinnikuunngisaannarakku. Taava. Kontrolrum. YouTube. Naluleqqavara. Imaassinnaasoq Hangoutsikkut toqqaannartumik nuuttunga ugguuna sukkut nuisissanerlusi naluara. Nå, taamaammat. Ima uani nuisanngilaq, qanormaa. Hov. Ilaasinnaasusi taamaammat. Kommentarini allattoqarpa? Naa. Taava, ugguunami. Utoqqatserpunga uanga aamma uunga nutaaqqissaammat taamaammat misilinniarlugu imaattorpunga. Aana, aappi iseqqallunga isiginnaarsinnaarpasippunga sorlikkut-una kommenteriissasinnaasugut. Kommentarfeltiani ataani peqartarpoq, browserikkut isiginnaaruit. Taava aamma mobiilikkut isiginnaaruit aamma ammoortillugit kommentarit allaqqasarput. Aloornikuuvunga naluara nuisanersoq. Aajuna inviter personer. Aajuna nassaarigaluarpara. Facebookikkut ililerpara linkia. Imaassinnaavoq taanna nuisasi. Qulaaluat massakkut isiginnaarput, naluara suminngaanneernersusi. Iteqqaannisorujuuvunga qanormaa. Aamma nalugakku qanoq iliussanerluta. Takorlooraluarakku oqaluulluta tassani nalunannginnerussagaluarami. Taava. Inviteerinermita qanoq isumaqarami. Indstillinger. Taanna. Paninnguaq. Aajuna. Misilippara paninnguamut nassiullugu. Naluara susoqassanersoq. Facebookikkut takoqqilaariarlugu. Takorusunnartusi. Imaassinnaavoq allamut nuukkinga iluatsissanngippat, Google Plusikkut. Aa, sinaaniippoq. Immaqa uaniunngikkunik uani kommentarertarfik. Paninnguaq iluatsippa? Atagoo. Google Plus-ujalaariarlugu. Hangout misilissavara. Utoqqatserpunga nipaattaarama ujaasersuarpunga qanoq iliussanerlunga. Taava Hangouts. Hangouts. Aana. Allamik sanavunga. Misiliut. Paninnguaq. Minitaqaruma imaattorniarisi. Sådan. Taakku nassaariasaartunga. Immaqaluunniit. Immaqaluunniit. Aamma naalappallaarsinnaavunga immaqa. Aa, qalluiukkut. Aamma allanut peqarpoq. Aamma assigiinngitsut. Sukujuillu. Nå. Alluttoqarsimanersoq takulaariaruk. Uliina Johansen aamma malinnaarpaluppoq. Suminngaanneerpisi? Ajunngilaq, taava Facebookikkut allattaarniaritsi, arlaannik ima, beskedikkut imaluunniit arlaatigut takusinnaavakka qupperninnut Miss Dala Beautymut Facebookimiittumut. Aajuku. Hej, uanga sinilersimanngikkuma ilaassaanga. Eqeernartorujuuvunga. Ima kingusinnerulaartarpoq. YouTubekkut nuiniarnissaa ilaanni minutsit pajaarsuaq kingusinnerusarpoq, taamaammat utaqqilluinnartassuutit eqqartugassaqaleraangatta. Tulliani aqaguluunniit ajornanngippat misilikkusuuppara arlaat testpersonitut Google Plusilik, imaappoq YouTubemi soorlu aamma kontoqareerlutit. Ajornanngippat misiliutitut atorsinnaarusuppakka imminut imaattornianngikkuma, paaserusuppara qanoq uani ilaalersinnaanersusi inuppassuulluta oqaluussinnaagatta ataatsikkut. Taava nuannersorujuussagaluarama. Uanga tassa taanna takorluugara ila. Taava arlaannik oqaasissaqarusi ingerlaannaq uanga takusinnaallunga. Qanoq tassami suut eqqartugassaanersoq uanga ilaanni nalornissutigisarakku, suunuku eqqartorniarakku qanoruna suniarpunga. Aamma aajuna Elisa Danmarkiminngaanniit isiginnaarpugut. Taava takusinnaanerpisinga imaluunniit qanuttut. Paninnguaq, angutaatima Najaa aamma ilaarpaluppoq. Taava massakkut inuit qulaaluat isiginnaartut takusinnaavakka taava kommentariani kisima allannikuuvunga, nuiseqqikkaluassuara aluu allallugu. Taava kommentarfeltiani immaqa takusinnaavarsi immaqa. Quppitsiatsimi allaqqagami Ilitsersuuteqanngivikkami una Hangout qanoq atornissaa taamaammat nalornissutigilaarpara nueriasaaraluarussi qanoq nuan. Taava del skærm. Nå. Asseq. Massakkut inuit quliupput. Massakkut masuminngaanneernerlusi imaattorsinnaasuugussiuk Danmarkiminngaanniit. Nuumminngaanniiugunarpoq aamma. Uummannamiit. Massakkorpiaq oqaluppunga Ivalu Lysgaard. Massakkorpiaq tassa maaniippunga toqqaannartumik iniminngaanniit, qanormaa trådløs eqqaani nalugakku pinnersartarfiit kanani ataaniikkami, qanoq signalingitsigissanersoq kipisoortaarusunnginnama taama maaniiginnarniarlunga aalajangerpunga. Taava atagu. Assut ilikkarusukkaluarpara una. Qanoq iliussanerlugu. Chatsitaajuna ajornalaaruna. Manumiinamik atilik Argentinami isiginnaaqataavoq. Ihii. Internationalinngornialeqaagut. Uliina aamma Danmarkiminngaanniit. Arlaannik apeqqutissaqarpisi? Arlaannik aperiniaritsi. Oqaasissaqarnerulaarnialissuat. Argentinami sileqanerup kiassiorpisi? Immaqa una. Batterilersuutai nikkuteqqissi immaqa imannak iluarneroruttortoq. Maani sila alianaassua seqinnarissua, kiatsikkaluttuinnarpoq, aasaleraluttuinnarpoq, kisianni ippassaanngikkuni ippassaani assut apileriasaaraluarpoq. Pinnersarniaraluarama kisianni piffissaarutoorama ingerlaannaq nalunaaqutaq ingerlasimagama sinissimagama sivisoorujummik. Aamma uanga sininneq iluareqigakku. YouTube-imi allatagut takusinnaanngilagut, uanga imminut kisima takusinnaagami. Atagu, ugguuna misilikkaluassuara. Chatsitaatigut imaattoqqagami. Atagu ammassuara. Aajuku, nassaarivakka. Makkorpassuit Aviaja Thorin Nuumminngaanniit isiginnaarpunga, Julia Lundblad Sisimiuni isiginnaarpunga, Nuumminngaanniit isiginnaarpugut. Facebookimut ikkuppiuk? Puutili aperivoq, ja, Facebookimi linkia ikkuppara. Ajorpasinngilaq Heidi. Taava. Taakku aajuku nassaarivakka. Kingusinnerulaartoq takusinnaavara. Nuumminngaanniit Ane Maria, Julia. Ii, takusinnaanngorpassi. Ii. Takuuk ilikkagaqalaarpunga. Tulliani immaqa, qanormaa, qanoq taasarpaat. Emneqarutta taava piareersarnerullunga emneqarlunga immaqa uffaluunniit iluamik eqqarsarnerulaarsimaguma pinnersaarusaannginnassagaluarpara massakkut taava suut atornerlugit suut iluaqutaanersut, eqqartorsinnaagaluarpakka. Ii, qinngutsinni aamma. Qinngorput uaninngaanniit. Danmarkimiit, Argentinamiit, Nuumminngaanniit, Uummannamut, assa isiginnaar-. Taava Facebookimi aamma alakkalaariarlugu. Aa, ilummut. Taava massakkut inuit. Aa, aajuna. Nå. Gruppechati atoqqissanngilara taanna nalunakkuloqaaq. Kisianni nuisikkusukkaluaqaasi. Qanoq iliussanerpunga. Alla ima Holly Annery, Amerikkarmioq, taamani toqqaannartumik ingerlatsimmat, nueqataasukassaagaluarpara, iPhone-ikkut, YouTube appi atorlugu. Ima qanormaa eqqaamanngikkiga sukkut suna toornerlugu kisianni, ilanngussinnaallunga allaqqagami. Uliin pinnersaqqusivoq. Ernumagigaana kanunngaruma, trådløs takanani sakkukinnerugami, kvalitetia pikkunaallilluni kipisaqattaalissanersoq taava niaquusassua nuisaqattaarluni ilimanarami. Bodil nueriasaarpit? Hallo. Hej. Qanoq-i? Aju, tusaasinnaavila? Ja. Allamik taamaappat? Qanoq iliorpit una? Nå. Taanna imaattoq. Nu, mobilikkoorama. Aa. Taava qanoq pinerpisigama nueriataa. Aa, tamassi misiliisaarniarit toortarlugu. Taakku, kutaat, uanga Dagmarimik ateqarpunga. Ai. Aatsaannguaq pillugu iluatsikkiga. Torrak. Uanga aamma tassa Amerikamiut taamaasillugu misilinnikuuara nuitallallu, imaal-, eqqaamanngiinnarakku qangali misilikkakku. Aa. Suminngaanneerpit immaqa? Nuumminngaanniit. Aa. Ima, aamma Argentinami sorpassuarnik assut isumaqarlunga ataasiinnarluunniit ilaaniaruni ilaasa takorloorngarakku. Uanga takorloortarakku ajornerpaaq ima, takorloorpara inuk kiserama oqalorujoorlunga. Aa. Qujanaq takkukkavit. Qangali-una iluatsinniaqattaarakku. Aa. Kisianni isumaqarlunga ajormat iliinnaqqikka. Aa. Ima aammami tamatta aatsaat iluamik immaqa misiliivugut, uaniittartut. Ima, taamaammat tamatsinnut ilinniarfiuvoq imaallaat qaninninngorpugut naak immaqa ungasissinnaagaluarluta. Ja. Iteqqaanisorujuuvunga ajoraluartoq. Ajo, angineq iseqqissuunga. Yes, torrak. Aap. Taava kommentareqarnersoq allanik takulaariarlugu. Ivalu. Ja, tassa Uliina oqaloqatigeqqammerpara. Atit allaqqasarput nalaatigut kinaarnersoq. Atitit allassimagaangamikkit. Takkuuk iluatsippoq. Sukkuunersoq taamaallaat paasiniaannassavarput. Ujaqqilaariarlugu ikiorniassuassi. Apeqqutini eqqartugassatsinni arlaanni siunnersuuteqarniartut utaqqiisaa. Usi ajugaasut makereernikuuakka. Imaattoq atorlugu makitsivunga. Qanormaa. Random.org. Taava tassanngaanniit ajugaasut makippakka. Immaqa mobiilikkut. Atagu. Imminut takuneriasaartoq qanoq isikkoqarnersoq. Taava qanoq sunamittoortagaava? Argentinaminngaanniit kalaallisut oqaluttunik alianaarpit? Imaluunniit feeriarpit imaluunniit arlaannik sorujoorpit tasamani? Nå, iPadikkut ajorpoq, ugguuna taava. Taava iserfigigaanni. Qujanaq kingusinnerujuugami. Plus. Tilføjelse af kommentar er deaktiveret. Soorlu. Ilumut iluatsittariaqaraluarpara ilikkarlugu. Nå. Uliina marluusimagunaramik. Uliina atsinik taaneqarmat ima, nuisoqartoq haluarlutillu sianiilliorlunga ima pineqarsorileraluarpunga akillutik oqaluutingajappakka inukisima illaleraluarpara. Ila kalaassilaarneq maani aamma imaal misilippara. Ilami ilikkarusunnaraluaq qanoq iliupiassanerlunga. Qanoq ilillungami taavaana tassani ilanngukkaluartunga. Massakkut soorlu ajornarpasikkami. Immaqaliaasiit ilissi aamma aktivereqqaassagissi aa. Assa, qassit 40 minuttereerpara iluamillu oqalunnanga. Naak. Ila ilikkartariaqaraluarpara. Atagu. Naggat allatut misilaariarlugu. Sisimiut. Uliina qanoq iluatsippiuk? Ai. Tulliani emnissatsinni ujaasissuunga, ilissi siunnersuuteqarnianngikkussi, ilimanarpoq pinnersaarlunga kanunga. Kanani pinnersartarfiinni piareersaqatigerujorumaarlusi, taava eqqarsarpunga, atukkakka qanoq riginerikka, sooq atortarnerikka, suunersulli immaqa eqqartorsinnaallugit. Ajugaasut eqquiniaasitsinermi random.org atorlugu nassaarinikuuakka, YouTubemilu ajugaasuuvoq. Tidididing. Ima, naak. Aviaja Thorén ajugaasuuvoq. YouTubemi taanna eqqugassaq anneq eqqorpaa pilluarit, naluara isiginnaaqataanersoq. Sutit kommentarini takunngilara ilaasutit. Taavalu ajugaasut Facebookimi ajugaasuuvoq, Mary H. Nielsen. Allaffigissavakka suliuk allaffiginngikkikka. Aajuna Paninnguaq allappoq. YouTubemi kommentarit takusinnaagukkit tassuuna ilaaginnassuugut, soorlu oqalukkaangavit aperilutilluunniit allassinnaavugut, kisianni aatsaat takusinnaagukkit. Tassa takusinnaanngoreerpakka kommentarit allattukkasi, kingulleq Elisa Petersen misileraalluni iluatsitsissinnaagaluarpoq taama allassimavoq, takusinnaanngorpakka, YouTubemi immikkut iserlunga suut allattorneqarnersut. Taava aamma allaffigiteqqippunga. Bodil, una uanga Mobilinninngaanniit iluatsippara linki ikkussaaq kingulleq toorakku uani kommentarimiittoq nuisoqarpoq. Tuugaat sisamat kisianni una asseq ikkussara, taanna toorakku iluatsippara. Allatara paasinaarpa? Atagu taava misilissuara aamma uanga. Deelernikuusara Google Plus-ertali, tooraanni. Taava tassa. Taava deltagertoorneqarsinnaavoq browserikkut. Deltagereerpunga-ngooq. Nå, paatsiveerukkunaarpara. Taava ukkuun misilissuara. Unippunga imaluunniit. Aa, Piaati aamma iluatsippaa, aluu. Haluu. Goddag. Goddag. Tikilluaritsi, ilikkariartortukassaavugut. Aa. Illit suminngaanneerpit? Danmarkiminngaanniit. Danmarkiminngaanniit, sila kiassuat tasamani? Ja, aatsaat kiatsoqqittugut. Aa, tassa siallertaarpaluttoq saamavara Københavnimi kammaga ippassaani sianerfigigakku. Aa. Ilaaniarlunga, ilaaniarlunga aatsaat iluatsikkiga. Aa, torrak, qujanarpoq. Uanga aamma tuullaarlugu imminut nuukkunartunga nuisajunnaarlunga, aa. Aa, nuisavut. Aa, nuisavut, okay. Allanngoramiuk isigisara. Aa. Ajornaqaaq kalasisaara. Aa. Atagu. Iluatsikkusukkaluarpara assut taava takutissinnaanerussagatta taava tamatta qanoq iliussanersugut. Aamma una iPhone-eqarussi Hangouts-i aappi downloadeqquaa. Immaqa taanna downloaderuni taava ajornannginnerusumik immaqa. Naluara aatsaat misilinnialerpara, kisianni downloaderlugu misilinnialerpara. Taanna uanga downloaderakku taanna iluatsippoq. Aa. Sunaaffa. Hangouts downloaderiarlugu, ilimanarpoq aamma Android, illit iPhone-ikkoorpit aamma? Samsung. Aa, Androidikkut aamma taava peqarsimavoq. Qanormaa. Iluatsinneq ajulerpara haja ikiu. Panigaan qanittoq. Aappi Hangouts. HANGO ammalortoq taava O ammasoq TS. Taanna ujarussiuk App Store-issinninngaanniit downloaderlugulu taava tassuuna ilaasinnaasusi taama paasivara ila. Taava linkia tuuinnarpiuk imaluunniit qanoq iliviuk? Immaqa Facebookimiittoq ilisimasaq. Aa. Taanna toorak ingerlaannaq taanna downloadeqqusigami. Aa, linkia taava tuuinnassooq una, plus.google-ertalik, YouTubertaliunngitsoq. Aa. Kommentarinut alakkartarakku taamaammat ilaanni nipaatsorujussuanngortarpunga. Ima Manumiina Argentinami AFS-ertunga aap alianaarpunga oqaluttunut naak sila kianngilaq naammaannarpoq massakkut 20 grader. Ajugaasut usarnaq. 20 grader ilumut kiappallaanngilaq. Maani qassit minus 2-usaqattaarunarpoq taava kisianni illup silataani 11 grader kiattaarpoq ippinngajattaarpoq. Downloaderlugu naammassilerpara. Neriuppunga ikattorujunngorsinnaassallutit siunissami. Taava. Aatsaat paasivara uanga downloadeqqaagassaas. Kisianni